Dírithe bhárte, bhfuil más cuioinech líb an mhodhanna bhí muid ag léamh túisinaí. Nis, céir de sprí le túis, bhfuil Ábhar do mocht tusa a duine gur síos Edward cíns bhealach spríúil agus an sin gomochar go locht éisteachta bula faoi thuairmthuairt. Ceann ach sinna bhí an mhodhanna ná, tá áchar chuí am ach níl an dorsam. Agus an freagra bhí ar sin ná piano. Bhí sin cliste nach rá. Wel in ja, ben moet scríobh túisinaí bunaí ar na córas taistil, agus tá cúpla ceann ag sin amsa an seo. Bád, car, rothair agus train. Inis thosamúid leis an mád mar sin. Cuoin bhád, well tá crofaí leige agus tá sé dinta as ábhar áid anas nach ngó se go tún páil. Chomáile sin taistil lín se ar isce. Cecha gur féidir linge túis is scríobh bunaí ar sin. Nis cuoinid muid gur cúpla nád a thuairt ach muid gur an locht éisteachta a chud ar stré ach má céanna, ans nach me se ru éasca. Mar sin, béidir má hosín muid le snámh. Is féidir leis snámh, is féidir lom snámh. Scríobh muid eisiau ar dús. Ceann litir, ar I is, féidir, F ífada, ID, IR is féidir, lom, LIOM, snámh, SN, afada, H. Is féidir lom snámh. Inis cuoine, má bhíon tusa snámh nó beidir má bhíon anmhí snámh, cé a Taisteal? Gaeilge, do chud lámh beidir, do chosa, agus céir faoin na hanmhí ar nús iasc. Tribal, má sib. Is féidir lom snámh ach níl gaeilge ag bád a bhfuil, níl. Níl gaeilge agam agus níl riblam. Is féidir lom snámh ach níl gaeilge ná riblam. Ach, ACH, níl, N, ifada, L, níl, gaeilge, níl gaeilge ná, N, afada, riblam. Agus dearmid am ach agam is scríobhas me. Lán stad. Is féidir lom snámh ach níl gaeilge ná ribal agam. Inis, fágam ranamid ar a chéad cheann eile, rothair. Cuoin rothair. Tá dílit, tá hárá, tá strahan agus tá slára. Cean chuig gur féidir linge túis scríobh leis an méid sin ólais? Well, slára, tá muid le slára, mar tá muid ná duine chuir mú le slára, mar go mbíonn slára an úsáid ag go leor daoine agus ag go leor rudaí. Nis, slára, tá slára agam, ach níl muna lám beidir. Tá sláram ach ní máda me. Slára, tá slára orm, ach ní prísanlí me. Sin ceann má. Tá slára orm ach ní prísanlí me. Scríobh me sin in seo. Ceann litir a ríis, tá slára orm ach ní prísanlí mé. Lán stad. Inis tá rud eile Taisteal uing, nád eile. Cuoined rothair. Tá rá trehan an slára ang dílit. Inis, I mean dílit ag aon duine nó ag aon rud eile. Anmhí, cin ceann? Capal. Mar sin tá slára orm ach ní prísanlí me, tá
síolat ach ní capal me. Aontoch. Ceannaigh arís, tí afada. Tá síolat ORM ach ní an aifada capal me. Lán stad. Léimid sin I dís mar sin. Is féidirlam snámh ach níl géige ná a ribble am. Sin an bád. Agus tá slámhar ach ní príosúnaí me, tá síolat ach ní capal me. Agus sin an rothair. Inis, tá mé gur go ngine sibse, cór agus train agus an sin chud ceis de chláin smáile. Tá nám yoga inis le círan.